El día de hoy el cliente nos trajo una licuadora Oster con el acople desgastado. Procedemos a sacarlo con el extractor. Luego quitamos los residuos de óxido del acople que queda. Cuando esté bien limpio y sin óxido procedemos a lubricar. Se lubrica con 3 goteritas y luego se procede a colocar el resto del acople. Se termina de apretar y cuando ya esté bien apretado se ensaya. Síguenos para más reparaciones.